أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين فاتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون يا بني إسرائيل kaum Bani Israil Uzkuru ilinga sira kabeh Uzkuru ilinga sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun Allati an'amtu kang wus paring nikmat sapa ingsun Alaikum ing atase sira kabeh Wa inni lan sak temene ingsun Iku fadhaltukum ngutamaake sapa ingsun ing sira kabeh alal alamina ngalahake ing atase sekabehane wong alam wattaqu lan wedya sira kabeh yauman ing dalem dina la tajzi kang ora bisa bales ora bisa menehi gantian ora bisa bales apa nafsun awak-awakan an nafsin saking awak-awakan liya syai'an ing suci-wici wala yuqbalu lan ora den trima minha saking nafsun apa adlun tebusan wala tanfa'uha lan ora manfaati ing nafsun apa syafa'atun syafa'at wala hum lan ora ana utawi nafsun iku yung saruna den tulungi apa nafsu ya bani Israil azkuru he kaum bani Israil ilinga sira kabeh dhateng nikmat-nikmat ingsun dawuh Gusti Allah ingkang sampun diturunake dhateng sira kabeh lan sak temene ingsun ngutamaake sira kabeh ngumpuli wong alam kabeh Bani Israil anak turun Nabi Yakub dipun wastani Bani Israil kon eling nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken dening Allah kanggo Bani Israil nikmat rupane okah para nabi-nabi para rasul dari kalangan Bani Israil dari segi keilmuan dalam hal tatanan perekonomian Bani Israil diberikan kelebihan-kelebihan bolak-balik ditulung dalam hal masalah kekuasaan di zaman Nabi Musa Fir'aun yang berkuasa dengan kehebatan Fir'aun untuk menguasai seluruh peredaran keduniawian dengan menekan Bani Israil Allah nolong Bani Israil jadi menang bisa menguasai Mesir dan sekitarnya
terus menerus banyak sekali nikmat-nikmat. Makanya Al-Quran banyak sekali menyebutkan Bani Israel, karena memang Bani Israel diberikan nikmat yang lebih oleh Allah. Wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Allah memberikan kelebihan Bani Israel melebihi dari wong alam kabeh. Wong alam dalam kalangan dalam masa zaman itu, Bani Israel diberikan kelebihan dalam akal pikiran, lebih pandai-pandai dalam hal kekuasaan, dalam hal apapun. Allah melebihkan Bani Israel dengan yang lain. Itu nikmat yang diberikan oleh Allah kepada Bani Israel. Kon eling, lek wis eling kon syukur. Ini kalau kita menganalisa secara nakal ya, khusus ini kan didhawuhi ke Bani Israel. Secara umum kula dalah panjenengan sedaya kon eling nikmat-nikmat sing wis diwenehne dening Allah kangge kita. Kon eling lajeng kon syukur atas nikmat-nikmat tersebut. Kita kon eling delok dhisik kaya ngono, saiki wis penak kaya ngene. Ilinga kuwi dudu kekuatan manusia sing ngerubah, tapi itu adalah minallah, dari Allah. Maka kita harus ingat nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah. Jangan sampai kita seperti Bani Israel duwenehi nikmat akeh ora gelem syukur. Carane syukur piye? Carane syukur ya kita gunakan. Kalau kita bisa jalan kaki sehat sikile, maka kita datang ke tempat-tempat yang baik, kaki kita arahkan ke kebaikan. Kalau kita diberikan tangan, maka diarahkan tangan untuk kebaikan. Mata, telinga, itu yang berada di badan kita, belum di keluarga kita, belum di perekonomian kita, belum yang lain-lain. Maka kita harus ingat dan syukur. Carane nyukuri niku piye carane kudu sing pas. Ana wong syukuran nanggap jaranan, syukuran nanggap apa jenenge tayupan, syukuran nyanyi-nyanyian, joget-jogetan. Kaya cah sekolah tamat ujian ngene lulus, iki biasane padha syukuran. Numpak motor rang bareng klambine dicoreti. Terus bare ugal-ugalan, ana sing mabuk-mabukan, ana sing syukuran lanang karo wedok karo kancane, dudu bojone, dudu apa-apane kaya bojone. Jarine ku syukuran atas nikmat kelulusan. Nah, itu kan bener syukur, tapi carane nyukuri sing salah. Ya syukuri kaya jenengan iki termasuk golongane minasyakirin. Iso budal ngaji, sikile dijak ngaji, mripate dijak melek. Boyoke asine ya rada keja-keju, ya dijak lungguh. Akhirnya ya lendeh. Itu termasuk mensyukuri nikmat. Mensyukuri nikmat dan pas carane nyukuri nikmat. Bani Israel nikmat yang besar tapi tanpa ada syukur. Kalau kita angen-angen, berarti segala apapun apabila ada nikmat kita perlu bersyukur. Rizki ini lek akeh nyambut gawe ini penak,
iya ilingo iki nikmat saka Gusti Allah, ya disisihne sedikit untuk orang-orang yang membutuhkan. Ku ya syukur. Terus entuk mantu, alhamdulillah entuk mantu. Ngono kuwi kancane diundang mangan-mangan, syukuran. Oh ya syukuran. Sing rondo terus entuk bojo, sing duda entuk bojo. Ku ya ngono ku ya syukuran. Kancane dijak. Oh nikmat kan akeh wujude. Alhamdulillah. Mending lek ini. Seperti Bani Israel banyak nikmat, tapi Bani Israel melupakan nikmat tersebut dengan tidak mensyukurinya. Wattaqu yaumal la tajzi nafsun an nafsin. Wedya sira kabeh dina kang ora ana dina iku iso ganteni atau iso bales. Ora maidai apa-apa gantiane. La tajzi nafsun an nafsin syai'an. Itu di yaumil kiamah tidak ada yang bisa membantu. Gak enek sing iso ngenteni. Saumpama dosa ya ditanggung dhewe. Ora enek dosane wong diwehnene wong liya. Utawa pahala tidak bisa diberikan ke orang lain. Wattaqu yaumal la tajzi nafsun an nafsin. Kita akan mendapatkan apa yang kita laksanakan, bukan apa yang orang lain laksanakan. Jadi nanti di yaumil kiamah kita akan mendapatkan apa sing awake dhewe lakoni. Lek laku apik ya entuk apik, laku elek ya entuk elek. Ora enek dosa diwehne wong liya utawa pahala diwehne wong liya. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. Ya iso. Wis ora usah ibadah, aku sokeh pahalane le, sok tak wehi pahalaku. Ora kena. Gak iso seperti itu. La tajzi nafsun an nafsin. Wes dosa akeh sing nanggung dosane sampean aku, kepenak mentonggang tanggung. Wa alaisa lil insani illa ma sa'a. Kabeh kuwi piwalese menurut apa sing dheweke lakoni. Sing dilakoni piye alaisa lil insani illa ma sa'a. Sing takoni apik ya entuk apik, sing elek ya elek, bukan orang lain. Kadang kita kan sering berbangga kepada tonggone. Tonggoku lho wong apik. Dulurku lho wong apik lho. Dulur iku ya dulur, tapi awake dhewe kudu berjuang sendiri. Tidak bisa kita di situ memberikan kebaikan pahala di situ nanti. Terus saiki lek umpama nek donya enek tahlilan ngono kuwi sing ngamale wong liya terus pahalane diwehne kepada yang lain, itu kan kita meyakini mentransfer selama kita hidup ini kebaikan kita bisa dirasakan kepada orang lain dengan kita meyakini tawassul kebaikan itu. Dan yang paling inti adalah doa. Yang paling inti ngelumpuk tahlilan, doa. Karena doa seluruh imam itu memang sepakat doa akan tercapai kepada orang lain. Wong urip neme wong mati iku iso. Tapi yang disepakati seluruh ulama itu 3. Inna hadaya ahya lil amwat as-sadaqah wal istighfaru wad du'a. Ini sepakat semua. Kalau seperti tahlilan, maca yasin itu masih khilaf. Tapi kalau 3 ini semua sepakat sedekah. Sedekah ditujukan kepada orang yang sudah meninggal. Pitung dinanan.
40-an, 100-an, pendaan dikorbani, korban sing mleh sapi wedhus, korban kanggo bojoku, kanggo bapakku, ibuku sing meninggal, itu bisa sedekah, bisa sampai sepakat semua. Makanya tahlilan itu baik, walaupun ngomongnya tahlilan kuwi khilaf, tapi sedekah mesti enek. Apa enek diundang tahlilan ra dingoni? Utawa mulih ora dibanduli penek? Enggak enek. Mosok arepe undangan tahlilan ngluntung-ngluntung, ora enek ingon, ora dibanduli apa-apa. Ora enek, mesti enek sedekah. Maka ini jelas sedekahnya, ini jelas semua sepakat. Makanya lek wong mampu, sedekah aja cilik, sedekah ya sing gedhe. Undang tahlilan wonge akeh, mangane enak, mulih bandule ya sing gedhe-gedhe. Ya wonge mampu wae. Ora usah akeh-akeh, pokoke jerone berkat diwehi sangu sak jutaan semarang. Wes Thailand kira 100 sak jutaan, 100 juta. Kan marem, apa nek ora marem? Mesti marem. Itu semua sepakat. Sedekah itu semua sepakat bisa sampai. Makanya Kanjeng Nabi kan selalu sedekah ditujukan kepada ini itu juga. Istighfar, yo ning ngapura, muga-muga di ngapura dosane tiyang sing meninggal niki niku sampai bisa. Sepakat semua. Dan juga doa semua sepakat kalau doa orang lain itu bisa dirasakan kepada orang yang sudah meninggal. Kayak wong tahlilan iku mesti enek istighfar yo enek doane. Maka jelas ini yang tiga ini jelas. Kalau amalan maka baru khilaf. Tahlil la ilaha illallah ditujukan kepada orang yang sudah meninggal, fida'an lahu minannar, wastallahu minannar, itu baru khilaf dengan keyakinan kita mengikuti ashabus syafi'i. Yang kita ikuti bukan Imam Syafi'i, ashabus syafi'i, bahwa bacaan kebaikan itu bisa ditransfer, diberikan kepada orang yang sudah meninggal, seperti Syekh Ubadi, Syekh Suyuti itu mengatakan bisa tercapai. Lewis teko akhirat kono awake dhewe getun sok kabeh, sing ngamal ibadah akeh getun, luwih sing ora tau gelem ibadah getun. Saiki guyu awake dhewe, yo gelemen isu-isu budal ngaji ora aras-arasen. Isu-isu budal ngaji wae budal ceker golek duit malah budal ngaji. Ngono kuwi wis jarno ae karo ndawune sok ae didelok wa anna sa'yahu sawfa yura. Nanti kita lihat yang benar aku atau engkau. Wis ngono ae. Gak usah diengkel, usah dibales, malah tukaran karo tanggane gara-gara ngaji. Wala yuqbalu minha adlun, lan ora diterima tebusan. Gak enek tebusan, kan kono ora nggawa apa-apa sing digawa amal. Gak enek ceritane tebusan. Wis tak tebusi iku bapakku sing wis mati kok amale rapate akeh, iki tak tebusi 5 juta. Gak bisa. Sedekah ya sedekah, bisa sedekah tersampai, tapi tidak bisa bahasa nebusi. Kan ada segolongan orang yang di situ mengatakan iso nebusi. Jadi ngomong nih, bapak jenengan niki alam kubur disiksa. Ya Allah, pripun niki? Nah, iki iso ditebusi. Terus pripun tebusane iki bapakmu lek maksiat akeh. Tebusane ya akeh. Pinten 20 juta. Kan ada seperti itu. Ngene yo kok manut ya. Ya manut padha ngelungne duit nebusi bapake lho. Bukan seperti itu caranya, bukan nebusi. Sedekah jariyah atau yang lain
Itu semua bisa ditujukan yang bentuknya sedekah kepada orang yang sudah meninggal, tapi bukan bahasanya nebusi, nggak bisa nebusi, penak menebusi. Lek ngono melenge esuk lek aku iso lek mati ya tebusono dosaku, yo penak ngono. Wis carane ngono wong sugih-sugih penak rasa ibadah, duit akeh tebusi duit lah penak. Ini tidak bisa ngono ya kok diikuti, ngono ya kok akeh wong sing percaya. Masyaallah, oleh-oleh wong ora tau ngaji percaya karo hal sing keblinger. Wala tanfa'uha syafa'ah, ora iso nyafaati, ora iso nulungi, ora iso memberi kemanfaatan rupa pertolongan. Syafaat nanti di sana tidak ada yang bisa memberikan pertolongan. Aku njuk tulung Kang, njuk tulung Le, gak iso. Yang bisa menolong adalah kebaikan-kebaikan kita. Dan berkaitan dengan syafaat ini, memang kalau orang kafir tidak ada syafaat. Orang kafir tidak ada syafaat, tapi bagi umat Islam, orang yang beriman itu ono syafaat. Wong kafir gak enak ceritane, matine kafir, orang enak syafaat. Loh, kok enak wong ahli maksiat, wong anu kok iso mlebu surga, iso di ngapura. Orang yang kafir bisa dimasukkan ke surga apabila sebelum meninggalnya dia sudah beriman. Jadi tetap iman ini menjadi punjer. Kalau dia kafir tidak bisa syafaat pertolongan. Orang yang kafir bisa mendapatkan syafaat pertolongan apabila dia itu sebelum meninggal iman. Maka punjere ning iman. Kanjeng Nabi waktu dikhabari namanya Abu Thalib, namanya Abu Thalib. Kanjeng Nabi dikhabari Abu Thalib sekarat. Kanjeng Nabi langsung melayu dan mendekati mengatakan, wahai paman, berimanlah kepada Allah. Syahadat, bacalah syahadat, aku akan bisa menolongmu. Paman tidak keluar. Maka tidak bisa memberikan syafaat kepada orang kafir. Bisa memberikan syafaat hanya kepada orang-orang yang beriman. Sampai dawa to urusane. Wong ndongakne wong kafir haram. Boleh mendoakan kebaikan-kebaikan hanya kepada kita sesama umat Islam. Orang kafir tidak boleh, karena memang tidak ada syafaat. Bagi umat Islam ono syafaate sangka Kanjeng Nabi yang terbesar, sangka guru-gurune, sangka kebaikan-kebaikan kita, atau mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Walahum yungsarun, lan dari Israel ora bakalan ditulungi. Orang-orang kafir enggak bakalan entuk pertolongan. Berarti di neraka abadal abadin, selawas-lawase mlebu neraka orang-orang yang kafir. Wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dzurriyyati qala la yanalu ahdi dzalimin. Wa idzi btalalan nuturos sira nalikani nyoba Rabbahu Ibrahima ing Nabi Ibrahim, sapa Rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim, sapa Rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim, bi kalimatin kelawan pira-pira kalimah, fa'atammahunna mongko nyampurnaake sapa Nabi Ibrahim ing kalimat. Qala dawuh sapa Allah, inni satemene ingsun iku ja'iluka dadekake ingsun ing sira linnasi
kanggo para manungsa imaman ing dadi pemimpin. Nabi Ibrahim didhawuhi akan dijadikan sebagai pemimpin. Qala matur sapa Nabi Ibrahim, wa min dzurriyyati, lan saking anak turun kula. Ya Allah, mboten kula, mboten namung kula tapi anak turun kula. Qala dawu sapa Allah, la yanalu, ora merkoleh sapa abdi kawula ingsun apa ahdi janji ingsun, apa ahdi janji ingsun az-zalimina ing wong-wong kang padha zalim. Wa idzi betala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun. Konutur Kanjeng Nabi nalikane Nabi Ibrahim angsal ujian sangka pangeran. Ujian atau cobaan atau perintah kelawan beberapa perintah kalimat, bahasanya pakai kalimat, pakai ibtala, karena bentuk ibadah itu juga termasuk ujian kon sabar ibadah, ujian sabar atas musibah. Nah ini ujian ibtala atas bentuk perintah ibadah-ibadah. Kalimat di sini isinya ibadah-ibadah. Fatammahun, Nabi Ibrahim bisa menyempurnakan ujian yang bentuknya ibadah. Cara wae dhewe diperintah sholat 5 waktu. Itu juga termasuk ujian bagi kita, ujian yang bentuknya ibadah. Ngaji benisuk ngene iki ya ujian ini termasuk ujian kon sabar nglakoni ibadah. Nabi Ibrahim diberikan perintah-perintah oleh Allah dan melaksanakan dengan baik kalimat. Ada beberapa perintah-perintah dari Allah seperti membersihkan berhala-berhala di dekat Baitullah. Di dekatnya Baitullah dulu banyak berhala-berhala, dibersihkan semua, dihancurkan semua oleh Nabi Ibrahim. Termasuk perintah untuk membersihkan Masjidil Haram dari berhala-berhala, karena ada penyelewengan orang-orang beribadahnya dengan menyembah kepada berhala. Kemudian manasikul haji, ibadah-ibadah manasik, ibadah-ibadah. Ada termasuk perintah dari Allah menyembelih anaknya yang kemarin kita langgengkan dengan ibadah sedekah rupane kurban. Itu juga ujian bentuk ibadah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Kon pilih endi dunya karo Gusti Allah. Kayak jenenge wong tua niku karo anak apa enek sing ora demen. Mesti domen. Duwe duit iki lho timbangane dipek dhewe luwung diwehne anake. Duwe panganan lek kok sitok pilih ora mangan diwehne anake, lek pilih dipangan dhewe jenenge wong tua ya ora. Oh ya ora belas kasih. Pasti orang tua itu secara kodratnya, fitrahnya itu pasti mencintai anaknya, rela sakit demi anaknya. Begitu juga Nabi Ibrahim akhirnya diuji oleh Allah, pilih di anakmu apa pilih aku, perintah itu pilih. Ini termasuk luar biasa. Nabi Ibrahim pilih Allah, orang kepilih kabeh, nggak boleh pilih semua, karena kan ini kan termasuk perintah untuk memilih. Beleng anakmu. Kalau kita memilih anak kita, ya nggak usah dibeleng, ditawar. Mbok yo perintahi, mbok aja beleng
anak, perintah kan boleh anak. Nah ini kan termasuk bagaimana ini? Karena ini menguji Nabi Ibrahim seberapa cintanya kepada Allah dibandingkan cintanya kepada anaknya. Samangko anaknya waktu itu masih satu, Nabi Ismail. Itu bisa dilaksanakan dengan baik. Juga termasuk khitan. Jadi isine kalimatin ini termasuk khitan, sunat. Bahasane mai dhewe apa sunat? Kok sunat kok khitan sunat? Khitan ini yang benar bahasanya khitan. Kalau sunat itu maksudnya seseorang apabila sudah disunnah itu bersih, sudah sah melaksanakan kebaikan-kebaikan. Makanya dikatakan sunnah, sunat karena hak tak niku wong Jawa penake lek ngonekne sunat. Ini termasuk ajaran pertama khitan itu Nabi Ibrahim, isine kalimatin ini. Wa idzi betala Ibrahim. Nanti lekne walimatul khitan ayatnya Al-Quran ini, wa idzi betala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Waktu itu Nabi Ibrahim ngitan ya zaman sakmono lho, wonge gede-gede lho. Ya kira-kira beda gede. Yen dhisik durung enek jenenge pabrik besi. Maka yang dipakai batu, batu dilicipi gede. Tempel ning watu terus ditindas jeleng. Kan ini ujian yang berat. Manusia ya kok dijeleng pudol ini. Kalau tidak mampu untuk seperti itu, untuk betul-betul mengorbankan, pasti iman-iman. Kok dipotol, kok bare ra kena digawe. Lah saiki kan penak dengan kedokteran, dengan dulu kan waktu pertama kali belum ada. Pertama kali kan motong supaya apa? Supaya untuk bersih. Ini isinya kalimat. Termasuk isinya kalimatin ini karena ada 10, isinya ada 10. Termasuk mencukur kumis. Dulu belum ada perintah mencukur kumis. Yang ada perintah mencukur kumis itu di zaman Nabi Ibrahim. Jadi kumis kon nyukur, lek jenggot kon ngejani. Kumis aja dawa-dawa nemen, lek dawa nemen mangan ya angel, ngomong ya ora ketara lambene, ketara meguntul-untul kumise. Engko karo bojone ya kena kumis malih lah. Ada sebuah kebersihan supaya bersih, rapi, maka ada perintah nyukur kumis. Ini isinya kalimatin di zaman Nabi Ibrahim alaihis salam. Ayo sing kumise dawa-dawa engko kok omah dicukur. Bismillah sunnah. Kalau jenggot itu baik dingu. Jenggotnya apik dingu. Kayak Kaji Mariono ngene iki lagi. Walaupun jenggotnya rapat teratur banget dingu. Nah ini termasuk sunnah. Terus neh nyureki kuping. Kuping rega diresiki. Ini juga ada perintah. Ini nggak ngerti, nggak untuk pahala. Kalau kita sudah tahu hukumnya, nyukur kumis itu mengikuti agama Nabi Ibrahim. Ngresiki kuping, jenengan lek ngresiki kuping ngono kae ya iki niat sunnah apa ora iki? Wis pokoke diurak-urak ngono. Biasanya syukur diurak-urak apabila sudah tahu hukumnya. Maka bismillahirrahmanirrahim mengikuti sunnah Nabi Ibrahim. Jadi pahala. Terus ngilai upil. Pernah ngilai upil? Nah, ngilai upil membersihkan kotoran di hidung itu juga sunnah. Mengikuti Nabi Ibrahim. Isine kalimatin, isine 10 menit untuk ngomong istilah kabeh 10. Mboten kula hitung siji lur. Ini termasuk kalimatin, ajaran yang
diajarkan oleh Nabi Ibrahim atas perintah Allah. Jadi irungnya diresiki, ben resik. Sebabnya irung iku engko lek ora resik, nafas kita, kotoran masuk ke dalam tubuh kita. Terus meneh sikat gigi. Iki ya termasuk isine kalimat. Panjenengan itu napa dereng wae. Dengan itu kalimat termasuk sikat gigi. Sikat gigi itu juga ajaran yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim atas perintah Allah. Sikat gigi, jenengan sikat gigi tahu niat orang? Enak sing muni ngeten. Sing kesunahan kan siwak. Sikat gigi kan orang tidak membersihkan gigi itu adalah sunnah Nabi Ibrahim. Siwakan itu ajaran yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Siwakan mau ibadah siwakan, pahalanya siwakan akeh pahalanya. Tapi sikat gigi, membersihkan gigi itu ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam. Dulu zaman Nabi Ibrahim belum ada kesunahan siwakan, onoi membersihkan gigi. Kuwi sikat. Lho nyapa ya kok so digawe kerana apa karena uang iku lek ora tau sikatan ambune kok aduan del-del. Kancane ora tenang, maka ada perintah gigi bersih zaman Nabi Ibrahim, termasuk jeboli neh bulu lekek. Nah, jenengan nanti jeboli bulu lekek? Wong lanang, wong wadon apa ana bulu lekek nggih? Kula dari nate nginceng ya. Tidak ada kesunahan dijeboli celek. Tapi aja dicukur, makruh hukumnya dicukur. Jadi dijebol, kok dicukur sampean dadine tumpule kandel gede-gede keri sampai. Nah, ini pakai dijeboli. Iku hukumnya sunnah Nabi Ibrahim alaihissalam mengikuti tindak laku Nabi Ibrahim. Ini termasuk kalimatin, isine kalimatin. Jadi ada termasuk 10 kalimat. Terus berkumur, kemu itu juga di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Hukumnya sunnah. Kemu wis pokoke apa ae kemu nek dindinggon kemu ora apanya ibadah kemu. Lek yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi bukan kekemu itu mengikuti zaman dulu sebelumnya. Yang Kanjeng Nabi pakai siwakan. Jadi ajaran yang terbaru yaitu Kanjeng Nabi pakai siwakan. Tapi kalau kekemu itu adalah ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam. Sajane ya enteng-enteng nggih. Sajane ya enteng-enteng. Tapi kadang wong ora paham lek kuwi ajaran Nabi Ibrahim. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ndawuhne dhateng Nabi Ibrahim sak temene aku arep dadekne sira dadi imam kanggo para manungsa. Nabi Ibrahim sudah dipersiapkan untuk menjadi imaman linnas, imaman lil muttaqin, imaman, pemimpin bagi umat manusia. Makanya Nabi Ibrahim sudah dituntun sejak kecil. Nabi Ibrahim dibersihkan dari hal-hal untuk menyembah berhala, dituntun oleh Allah. Nabi Ibrahim untuk menuju kebaikan-kebaikan karena dipersiapkan menjadi imaman, pemimpin. Qala wa min dzurriyyati. Nabi Ibrahim didhawuhi sira arep didadekne pemimpin. Nabi Ibrahim jaluk, ya Allah, yang menjadi pemimpin jangan hanya saya. Wa min dzurriyyati, anak turunku ya Allah, jadikan imaman. Makanya seseorang apabila berdoa jangan egois dirinya sendiri. Sampai dikatakan wali abdal. Bagaimana seseorang bisa mencapai wali abdal? Apakah kriteria bisa mencapai wali abdal?
Wali abdal ini orang bisa mencapai apabila dia itu berpikir bukan egois pada dirinya sendiri, tapi untuk kepada seluruh umat. Itu mengikuti jejak Nabi Ibrahim. Wali abdal sifatnya seperti Nabi Ibrahim, berpikir bukan hanya satu masa, satu zaman, tapi berpikir mengenai zaman seterusnya. Seperti Nabi Ibrahim, kalau pemimpinnya hanya Nabi Ibrahim, jadikan pemimpin. Nabi Ibrahim meninggal, engko sapa sing nerusne raine? Maka akan cutel, maka harus ada penerus. Nah, ini Nabi Ibrahim, ya Allah, jadikan pemimpin aku nggak apa-apa, tapi aku minta anak turunku jadikan sebagai pemimpin karena untuk meneruskan. Coba jajal kita angen-angen pondok misalkan pesantren sing itu anugerah tinggi hanya orang tuanya, toko anak entek cutel. Maka doanya seperti Nabi Ibrahim ini, yaitu seterusnya, bukan hanya satu masa, satu zaman, tapi zaman-zaman seterusnya. Begitu juga para wali-wali abdal, memikirkan bukan hanya masanya itu, tapi seterusnya. Maka bisa akan mencapai peringkat wali abdal. Akhirnya betul diijabai oleh Allah. Anak turun Nabi Ibrahim itu banyak yang menjadi wali, banyak yang menjadi nabi sampai sekarang, sampai saiki. Lah Kanjeng Nabi Muhammad turun saka Nabi Ibrahim. Terus para habaib berarti kan keturunan saka Nabi Ibrahim. Para habaib itu keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Lah awake dhewe keturunane sapa nggih? Awake dhewe keturunane sapa? Iya dhewe. Sing penting ora mengikuti apa darwis kae nggih. Keturunan saka kethek. Sing penting ora awake dhewe meyakini keturunan saka kethek. Ya adek ora penak ta mosok menungso keturunan saka kethek. Kita keturunan dari Nabi Adam, juga bisa juga kita keturunan dari Nabi Ibrahim. Ya ora roh ade muga-muga, tapi tetep awake dhewe keturunan saka Nabi Adam. Qala la yanalu ahdi zalimin. Allah mengijabahi tapi juga memberi sekatan. Anak turunmu bisa menjadi pemimpin. La yanalu ahdi zalimin. Ora merkoleh janjiku kanggo wong sing zalim. Wong sing zalim walaupun anak turunmu ya padha ae, ora mok anak turunmu secara umum. Kabeh wong zalim ora mandang sapa wae saka keturunane iku bakale kena janjine Gusti Allah dilebokne ning neraka. Secara umum kadang kan ada orang berpikir begini, lah anak kiai ini wis genah slamete, gak bisa. Baik oleh Habib genah slamete, tidak bisa. Yang tahu hanya Allah. Allah hanya memberikan sekatan la yanalu ahdi zalimin dari keturunan Nabi Ibrahim atau siapapun apabila zalim maka dia akan mendapatkan siksa api neraka. Mung lek keturunan Nabi Ibrahim iku dalan bener luwih mudah. Jadi mau nakal iki tobaté gampang. Lekne yo keturunan wong blangkrak, keturunan Fir'aun, keturunan Namrud, keturunan sapa neh ya sing ngono Bukhtan Asad, keturunan orang-orang yang ahli maksiat. Iku ya ngel diarahne dienggo nek menuju keimanan. Sampai dikatakan begini, lek anake ustaz kuwi diarahne untuk keimanan sok bakal gampang. Tapi lek anake bromocara terus mengikuti bapaknya diarahkan menuju ke kebaikan angel. Itu termasuk masuk dawuh Nabi Ibrahim wa min dzurriyyati. Wa in ja'alna al-baita wa in ja'alna lan tatkalane dadekake sapa ingsun
al baita ing baitullah masabatan ing dadi nggon bali linasi kanggo manungsa wa amnan lan dadi sentosa wa takhidhu lan ngalap sapa sira kabeh ngalap sira kabeh mim maqam Ibrahim saking maqam Ibrahim musallan ing dadi nggon salat maqam Ibrahim musallan kanggo salat wahidna lan janji sapa ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail antahira ing yen to nyucake to bersihake sapa Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail baiti ing Ka'bah ingsun litaifina kanggo wong-wong kang padha tawaf litaifina kanggo wong-wong kang padha tawaf wal akifina lan wong-wong kang padha iktikaf wal rukai lan wong-wong kang padha rukuk as-sujudi tur wong-wong kang padha sujud wa in ja'alnal baita masabatan lin-nasi wa amna nutur sira Muhammad nalikane ingsun dadekake Baitullah Ka'bah masabatan linnas ing dadi nggon baline nggon ngumpule para manungsa masabah itu bisa diartikan nggon ngumpule para manungsa wa amnan lan nggon aman Baitullah Ka'bah tempate nggon ngumpul makane ning kono lek ngumpule wong gampang kadang wong rasa diperintah kon ngumpul wis padha ngumpul malah bayar larang panggal budal karena sudah ditakdirkan sebagai masa batal linnas ini ya susah arep budal haji ora oleh budal haji arep budal umroh ora oleh budal umroh susah napa mboten aku malah demen syukur alhamdulillah wong kae lho kangkel ora sedo budal haji kapok ora lho kok enek ora budal haji kok muni kopak kapok lho piye ya ikut susah karena Allah sudah menjanjikan masa batal linnas tempat berkumpulnya para manusia Baitullah kalau kita menganalisa menelusuri Baitullah Ka'bah itu kenapa diarani Ka'bah dulu namanya Makkah yaitu Bakkah itu persegi 4 terus kemudian Makkah di situ ada yang namanya Ka'bah bangunan bentuk segi 4 siapa yang bangun pertama ini ada riwayat-riwayat yang berbeda-beda Nabi Ibrahim membangun Ka'bah itu hanya meneruskan yang di situ sudah ada pondasi bangunan. Nabi Ibrahim meneruskan bangunan. Atau ada yang mengatakan Ka'bah itu sudah ada dulu, terus hancur, kemudian dibangun lagi oleh Nabi Ibrahim. Dibangun lagi oleh Nabi Ibrahim. Ada yang mengatakan satu riwayat dari Ibnu Abbas bahwa Ka'bah itu yang membangun malaikat. Yang membangun malaikat. Malaikat itu di surga tawaf di Baitul Ma'mur di arah sana itu tawaf, makanya aras itu terus ditawafi terus apabila ada malaikat yang di situ ingin mendekatkan diri kepada Allah maka harus tawaf di Baitul Ma'mur di aras tawaf ingin ningkat derajatnya cara media itu penai ya wis kepengen pangkatnya muda piye carane nyedeknya pakai tawaf itu dulu malaikat. Kemudian malaikat itu ada yang diutus di dunia, dunia diutus karena di dunia juga ada malaikat-malaikat
Maka Allah memerintahkan kepada malaikat, wahai malaikat, buatlah bangunan Baitullah, baiti, rumahku di dunia, tempat engkau bisa bertawaf. Jadi tidak usah naik ke aras min Baitul Makmur, di dunia bisa bertawaf. Maka malaikat membangun Ka'bah Baitullah itu sebagai tempat tawafnya di dunia. Berarti dari segi ini, riwayat ini, pertama yang membangun adalah malaikat. Ka'bah ini kenceng sampai Baitul Makmur aras kenceng munggah. Nek dunya ditawafi munggah ning dhuwur ya tawaf. Kita sebagai umat Islam untuk meningkatkan derajat kita, untuk terampuni dosa-dosa kita juga tawaf. Dosane wakeh, yo udah umroh, udah haji. Enak sing muni, wong dosane kaya ngono kae kok umroh ngopo. Ini memang untuk pertaubatan. Tawaf ini untuk pertaubatan. Ada yang mengatakan begini, Baitullah itu dibangun oleh Nabi Adam. Setengah riwayat yang membangun Nabi Adam. Nabi Adam waktu di surga itu tawaf di sana, di Baitul Makmur di aras tawaf. Kemudian dapat laknat dari Allah, diturunkan ke bumi, kan jatuh pertama di India. Waktu jatuh itu Nabi Adam nyawe, nyekel batu dari surga. Jadi nggawa surga, cara awake dhewe penake lek lunga ndi-ndi nggawa kenang-kenangan. Nggih napa mboten? Jenengan nek ziarah nek wali songo ngono kae mulih kan nggawa kenang-kenangan. Nggawa jajan, nggawa oleh-oleh. Terus nggawa kenang-kenangan lah sembarang. Ini kan Nabi Adam juga seperti itu. Waktu diturunkan ke bumi, Nabi Adam nggawa batu dari surga. Namanya yakut, batunya yakut namanya. Waktu diturunkan Nabi Adam di India, Nabi Adam di situ batunya kairine India, kairine India. Nabi Adam terus berjalan, akhirnya Nabi Adam dalam pertaubatannya diperintahkan oleh Allah untuk membangun Ka'bah persegi 4. Bangunan itu yang digunakan untuk pertaubatan seperti halnya waktu di Baitul Makmur di surga. Akhirnya Nabi Adam buat Ka'bah. Ka'bah itu perintah Allah untuk Nabi Adam sebagai tempat untuk meditasi, mempermudah berhubungan kepada Allah, untuk mempermudah kalau punya dosa pertaubatan di situ. Nah, itu tempat meditasi yang paling baik. Maka Nabi Adam bangun Ka'bah. Ada ini yang kedua, ini versinya Ka'bah ini bangun Nabi Adam. Terus batu sing kairine India tadi bagaimana? Di zaman Nabi Adam belum ada Hajar Aswad. Hajar Aswad itu bermula dari Nabi Ibrahim ini. Nabi Ibrahim ini yang membawa Hajar Aswad dari India. Jadi waktu membangun itu hampir jadi, merintahkan kepada Nabi Ismail. Ismail, di India ada batu dari surga yang dibawa oleh Nabi Adam. Ambil, letakkan di poncotnya, di poncotnya Ka'bah. Itu waktu membangun Baitullah Nabi Ibrahim. Akhirnya Nabi Ibrahim setelah memerintahkan, karena sudah tua, anaknya Nabi Ismail yang mencari batu itu. Batu itu dulu yakut, putih bening, karena kena hawane menungso sing akeh dosane, maka menjadi hitam. Waktu dibawa Nabi Ismail menuju ke Makkah, batu itu sudah warnanya hitam. Jadi nggak putih lagi, sudah warnanya hitam. Maka dinamakan Hajar Aswad.
Dulu sebelum Nabi Ismail membawa, ya itu tidak ada Hajar Aswad. Maka siapa yang menamakan Hajar Aswad? Yang menamakan adalah Nabi Ismail. Bahwa karena warnanya hitam, maka dia ngomongnya jenenge Hajar Batu Aswad, rupane ireng. Enek uang rupane ireng jenenge Hajar Aswad benar. Lahir anake wireng, niki kok ireng dong. Ya Allah, tak jenenge Dewi Hajar Aswad. Dewi watu ireng pisan lah. Insyaallah. Niki Baitullah dulu riwayatnya seperti itu. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Lajeng sira ngalapo makam Ibrahim kanggo nggon salat. Makam Ibrahim itu apa? Makam itu tempat berpijak waktu Nabi Ibrahim membangun Ka'bah beserta Nabi Ismail. Ceritanya ngeten. Waktu Dewi Hajar meninggal, ya sudah meninggal, berarti Nabi Ismail sudah semakin tua. Nabi Ibrahim lebih tua. Nabi Ibrahim kan manggone orang ning Mekah, manggone kan teng Palestina. Nabi Ibrahim datang ke Makkah karena diperintahkan oleh Allah untuk membangun Baitullah, terus membangun beserta Nabi Ismail. Nyukai ini kono wisane pondasi-pondasi. Munggah sing dadi tukange Nabi Ibrahim, sing dadi kuli Nabi Ismail. Wah lek bangun ini hebat tenan nggih. Cara enek wong bangun kiyaine niku sing dadi tukange, santrine dadi kuline. Masjid niku sing bangun sinten niku tak bangun dhewe loh. Ini udah seneng kali sinten kalau santri-santri. Nah, itu seperti Nabi Ibrahim juga seperti riwayatnya bangun menara ini, katanya menara ini yang bangun Baratin Fatah, kuli ini baru para santri-santri ini. Jangan lah tadi kiai benampu bangun dewe gitu, nyetel cetok, santri ini kon mulai ya ngono nggih. Pas itu ngaji malah jadi tukang. Ini waktu bangun terus seperti itu, rada dhuwur. Terus rada dhuwur Nabi Ibrahim jinjit nonton ini ki. Dilungne karo anake terus ditata. Ono jinjit dhuwur. Karena jinjit biasanya kuli kan ngerti. Kuli itu ngerti kebutuhane tukang. Lek kuli ora ngerti kebutuhane tukang berarti kuli goblok. Kebutuhane iki nyelot jinjit kudu digawane ganjel ben dhuwur. Karo Nabi Ismail dijipukne watu niku didepne ning mae Nabi Ibrahim, terus Nabi Ibrahim iso ancik-ancik watu. Lah niki ternyata watu di situ tuh watu juga dari surga, bukan watu biasa. Lho kok iso medun ning kono? Batu itu hadiah diberikan kepada Nabi Ismail karena sudah mau berkorban untuk dirinya disembelih. Jadi waktu ini nggih ancik-ancik. Ngan mance digeser-geser. Enek sing muni watune mlaku dhewe. Sing ngono lho nggih. Enek sing muni ceritane watune mlaku dhewe, tapi dalam cerita memang digeser-geser oleh Nabi Ismail. Pas entek mari lek bangun tekan dhuwur. Niku Nabi Ibrahim waktu menginjakkan kaki itu kelet. Nek batu kelet. Angel nyepot. Kelet. Dicepot angel. Bahasan angel kena cepot bentuk sikil. Ada yang mengatakan begini, loh, kok watu kok bisa bentuk sikil bagaimana? Memang waktu bangun itu finish. Waktu menginjak itu sikil kakinya Nabi Ibrahim itu kelet. Dan kelet kan angel dijimuk. Bahasa diangkat kena bekas sikil. Nah, di situ ada bekas kaki. Jadi dulu makam Ibrahim itu letaknya di dekat Ka'bah. Zaman Kanjeng Nabi di dekat Ka'bah, mepet. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, Khalifah Sayyidina Umar, baru
makam Ibrahim dipindah mundur karena segi kemanfaatan. Di zaman Kanjeng Nabi letaknya dekat dengan Ka'bah, mepet. Jadi cara madhep Ka'bah di sebelah kanannya pintu Ka'bah. Terus karena karo Sayyidina Umar bin Khattab dipindah mundur karena mengikuti dawuh niki. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Maqam Ibrahim tempat mustajabah. Kalau setelah tawaf maka sholatlah 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Karena ada perintah itulah karo Sayyidina Umar bin Khattab digeser mundur ben lokasine luwih amba. Ben lokasine luwih amba digeser mundur. Lek umpama iku makam Ibrahim manggone panggahane letakne mepet. Sing arep salat ning kono kan kangelan. Sing arep tawaf yo nabrake karo wong salat, maka diundur. Setelah itu enggak diundur nek. Lek ndelok perkembangan sakniki wong tawaf iku webek ngono kae. Makam Ibrahim diundurne neh ngene ya apik mawon ya. Dadi luwih mepet ngono. Tapi ora enek sing wani. Ya enek sing wani. Kalau Sayyidina Umar bin Khattab berani karena memang derajatnya tinggi, sadure wali lan sore nabi. Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, ini termasuk Baitullah, Ka'bah dan juga makam Ibrahim, maka pada sholat-sholat itu. Wis tau ora dereng makam Ibrahim. Engko sakne golek kuburan. Nah, itu tajane kuburan Nabi Ibrahim. Apa maksudnya? Makam Ibrahim ya kuburan Ibrahim. Loh. Makam kuburan niku lek mae dhewe. Mae dhewe niku lek ne kuburan umum jenenge makam. Engko lek niku para wali, para kiai jenenge makam. Iku sebenarnya kan bahasa pindahan saka bahasa Arab. Apa oleh niki? Oleh ora apa-apa. Oleh makam ana sing muni ngene. Kuwi wong gobloke wong jenenge makam tempat duduk kuburan. Ya, enggak ada masalah. Enggak ada masalah. Seperti juga rakyat. Rakyat itu bahasa apa? Bahasa Indonesia bahasa Arab. Rakyat itu bahasa Arab. Rakyat itu bahasa Arab, tapi kan dipakai bahasa Indonesia. Rakyat itu bahasa Arab, nggak ada masalah. Misalkan makom, para wali disebut makom kuburan, ya nggak masalah. Itu kan makom pakai bahasa Indonesia. Aja mau tulis Arab, tulisan Indonesia. Makom, nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Tapi kalau memakai bahasa Arab, makom itu tempat berpijak, tempat dia auratan di situ, maka namanya makom. Cara penai medi ngomongnya petilasan. Jadi lek makom kuwi malah petilasan. Nah, Pondok kula Tunggasari lere wonten nika petilasan Hasan Besari. Maka itu lah bahasa Arab jenenge makom Hasan Besari. Kalau bahasa Arab, bahasa Indonesia ini petilasan. Jadi nggak ada masalah nyebut nih makom ora apa-apa ya wis bene. Timbangane malah salah paham. Engkel-engkelan bab nyebut jenenge lha apa lho gunane. Wahidna ila Ibrahim wa Ismail. Maka Nabi Ibrahim Nabi Ismail disuruh untuk membersihkan Baitullah. Sekitarnya dibersihkan semua karena untuk digunakan tawaf, digunakan itikaf, digunakan rukuk, digunakan sujud. Mungkin pengawasan yang punika nalih kemantepan agar kita mendapat pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Nambah kesadaran, keikhlasan, kerukunan, keimanan. Ing akhiripun menawi kapundhut muga-muga kaparingan husnul khatimah. Husnul khatimah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana laka hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma taqabbal minna wa afina wa afu 'anna wa ala ta'atika wa syukrika 'inna wa ala ghayrika la takilna wal iman wa islamika min jami'an tawafana wa anta radin 'anna. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Allahumma inna nas'aluka
Allahumma inna nas'aluka jannata wa na'imaha wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Nas'aluka ya Allah husnal khatimah wa na'udzubika ya Allah min su'il khatimah wa nas'aluka salamata dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.